Udan boot ne'ebé akontese horisehik afeta ba baze Forsa Navál Hera. Udan boot ne'ebé akontese iha kuarta lokraik, mais ou menus tuku 4, kauza mota boot hodi nune'e bee tama ba baze komponente Forsa Navál nian, hodi estraga koziña, dormitóriu, kareta ho motór sira. Nune'e Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Trix, husu ba autoridade relevantes atu normaliza mota no harii moru protesaun hodi nune'e satan bee. Ha'u horisehik meiudia udan iha fatin navál ninia área Hera nian ne'e. Maibé udan ne'e horisehik dadeer-saan kedas ita haree iha foho ne'e metan loos. Derrepente to'o loraik bee ne'e mai mosu iha fatin ne'e fatin hotu-hotu. Dalan mota ida maka ne'e, ida mota maka rua, ida klaran ne'e, ida maka boot ne'e. Agora ninia prejuízu maka saida? Prejuízu maka mota husi sorin ba ne'e, ne'e komu luan liu, ninia bee ne'e, bee lori mai ne'e, boot liu fali, mota ki'ik rua be ida-ne'e, entaun automatikamente dudu bee ida be mota ida be ki'ik ninian ne'e, halo com que tama tiha ba baze navál Hera nian ninia buat hotu-hotu, ohin imi haree ona odamatan, tau ne'e mai to'o ne'e, ne'ebé buat ida ita la aproveita. Mais ou menus ideia sentrál ne'e, 90% ita la aproveita. Ami haree komandante ne'e, ami mai husi ai-laran be, ami la'ós tékniku nein enjeñeiru. Maibé buat realidade ne'ebé ami nota ne'e, foin daudaun kuandu enjeñeiru sira mai halo ne'e, protesaun hanesan halo be fatuk hanesan ne'e sira mai halo to'o de'it ne'e, ne'e labele ga. Ne'e mota mai ne'e, ne'e ba tenke ba fila duni. Ou loloos de'it, ou tenke ba to'o ha'u husi leten ida maka tun mai karik, ha'u haree ba ne'e di'ak. Ne'e ami be la'ós enjeñeiru ninia haree, mas haree ba realidade ne'e hanesan ne'e, entaun bee ida be mai husi ne'ebá ne'e forte liu, baku sira-ne'e rua ne'e ba, entaun ida-ne'e protesaun be, entaun barreira ka bolu oinsá fatuk barbarak ne'e bronze ne'e la iha ne'e tenke tama duni. Hanoin ne'ebé ami fó ba enjeñeiru sira aban-bainrua ne'e atu mai karik, loke be kabubu ne'e, para bee ne'ebá ne'e boot liu ne'e, ba sulin tiha ba ne'e, ne'e la provoka ne'e kedua. Ne'e kesatu. Kedua maka se bele ka ne'e ami la'ós enjeñeiru maibé sobu tiha bronze be ida be agora daudaun ne'e, ba fali, muda fali ba hanesan ne'e, halo luan para depois bee ne'e bele direta tun ba. Mas ida-ne'e emerjénsia. Mas emerjénsia, mas liu ona oras maka sei ne'e, sei ita la komplikadu uitoan. Ministériu Obras Públiku mós orienta ona kompañia xinés balun iha Hera hodi ajuda eskavadór hodi suru rai-henek, halo moru protesaun hodi satan bee tama ba komunidade nia uma. Aleinde ne'e, Forsa Navál kontakta ona Institutu Jestaun Ekipamentu no Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura hodi ajuda normaliza mota refere. Simão Ximenes, Dilman Suzeti, GMN.